Jadi gawean gimana nih? Lah lu nih gawean sama gue anjing. Iya, yang penting ngopi. Ngopi. Kan lu kemarin ngasih tahu lu kan kabarnya. Pagi-pagi enakan ngopi, jangan mikirin gawean, puyeng kepala. Dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. RW. Tumben datang kemari. Ada apa, We? Jadi gini, sekarang kita dianjurkan untuk memakai masker. Oh iya, gue tahu tuh. Tahu apaan lo? Kan ada virus COVID U19. Bangke nggak? Lu kata timnas. Panjul. Nah, sekarang saya menunjuk kalian untuk menjadi keamanan di RT ini. Maksudnya apaan tuh, We? Jadi kalau misalnya ada warga yang tidak memakai masker, tolong kasih tahu ke saya. Oh iya, oke, We. Siap, We. Siap, We. Mantap, We. Mantap. We. Kalian lanjutin lagi ngopi dah. Saya mau ke kelurahan dulu. Mana nih juragan kinerja ya? Lama banget dari tadi gue tungguin. Ah, mending gue kembali dulu dah. Weh, ada apaan nih? Berapa greget lo? Oi, Salah, aturan kita periksa dulu. Lo harus gue periksa dulu. Periksa-periksa apaan sih? Emang di puskesmas apa? Woi, Ki. Eh bang, ini ada HP nih gue diperiksa-periksa. Eh dah, orang mana kagak ada. Udah telat lagi nih. Emangnya lo sama Beki mau kemana sih bang? Gue mau minta tolong dianterin ke pasar sama dia. Oh, Takutnya gue kehabisan di sono. Soalnya di sono lagi ada diskon. Emang masker buat apaan sih bang? Udah lo bawa kagak? Kagak lah bang, emang gue dokter apa? Emang kagak tahu sekarang ada Covid. Emang apaan sih covid? Kopi pahit. Bukan, malih. Itu virus. Wah, virus serem banget deh. Kayak rabies bang. Begini nih orang nih kalau sekolah di bawah pohon bambu. Nah, lo aja pada tuh. Gak pakai masker. Nah, kita kan keamanan. Tahu lo, mau lo gue debuk. Sampai bunyi dek. Tahu udah ikutin aja. Lah, terus gimana nih bang? Udah lo sono pulang dulu ambil masker. Oh yaudah deh, kalau gitu gue ambil dulu. Jadi sono buruan ambil. Tapi awas lo kalau kelihatan kagak pakai masker lagi. Gue timbun lo di sampahan. Set dah, serem banget. Awas dong ah, aku mau jalan. Hah, lama banget nih orang. Eh lo mau kemana bang? Mau nyari beki dulu. Biasanya lo tau gak tuh anak di mana? Ya kalau kagak ada di mari, palingan juga di balai dia. Ya udah dah, gua ke balai dulu ya. Iya. Kalau ada kemari bilang gua tunggu di balai. Oke. Bang lihat aja, cakep aja. Si anjing. Oh, hello. Nah, tangkap, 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 tangkap. Woi, apa-apaan nih? Woi. Masker, mana masker? Apa-apaan sih? Gua udah telat nih. Mau kemana pergi lo? Gua lagi mau cari beki. Lo lihat gak tuh anak di mana? Si Beki. Tadi dia kesini, cuman gue suruh pulang dulu ngambil masker. Oh. Aha oho, aha oho. Mana masker lu udah cepet. Perintahnya dari Pak RW. Tahu lo? Emangnya ada apaan sih? Emang lo nggak tahu ada Covid? Ah, kopi pahit. Kopi. Itu virus. Oh, entuh yang lagi viral. Iya. Nah, Iye. Ah, ini yang ke pangkal lagi dah. Takut juragan udah di sono. Eki, cariin lo sama Doni. Mana sekarang orangnya? No, ke balai. Katanya mau nyusulin lo. Tadi gua barusan habis ke balai. Bangke gak? Emang kagak papasan? Emang lo tadi lewat mana? Nih, sini Gang D5. Pantesan. No, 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 no. Dia no, lewat gang D2. Ya, bentar dah, aku satronin dulu. Lo tunggu kemari. Yaudah sono, ambil dulu masker. Mampu lu. Iya. Ribet lo ah. WA, baget lo. Malah mencari-carian. Tahu, bukan tunggu sono aja. Ada apaan tuh ya rame-rame tuh ya? Bang. Apaan? Ada Eris no, Bang. Mana? No. Mana nih, Bun? No. Oh iya, tuh dia, tuh. Kejar. Buset. Gue dikejar. Lagi. Woi, jangan kabur lo bertiga lo. Kalau gua berarti boleh dong, Bang. Lu masih bercanda aja. Udah ayo kerja, ngapa jadi pada diem?